El sol se hundía en el horizonte como una herida abierta, tiñendo el mar de Málaga de un rojo furioso que parecía sangrar sobre las olas. Yo, Martín, acababa de cerrar un trato millonario en el puerto. Mi traje Armani empapado en sudor salino, cuando un chillido desgarrador rompió el rumor de las gaviotas. Allí, acurrucado contra una pila de redes abandonadas, un niño de no más de 10 años sollozaba con la ferocidad de quien ha perdido todo antes de haberlo tenido. Señor, por favor. Su voz era un hilo roto. Pero sus ojos, negros como el azabache andaluz, me clavaron en el sitio. Prometo pagarte cuando crezca. No le di dinero. En cambio, me quité la corbata de seda. La enrollé en su cuello como una bufanda improvisada y le dije, no quiero tu promesa. Chiquillo, quiero tu historia. Aquella noche, en mi ático con vistas a la Alcazaba, Hugo, así se llamaba, derramó su vida como vino tinto sobre la mesa de caoba, huérfano de una madre gitana que cantaba flamenco en las cuevas de Sacromonte. Abandonado por un padre que prefería el ron al llanto de su hijo. Málaga, con su sol abrasador y sus sombras eternas. Lo había masticado y escupido a la playa. Yo era Martín Ruiz, el millonario gay de los chismorreos en las tertulias de la Plaza de la Merced. Hijo de terratenientes de Ronda. Desheredado a los 18 por besar a un mozo de cuadras bajo los olivos. Mi fortuna la había forjado en el mundillo inmobiliario, comprando y vendiendo pedazos de Andalucía como si fueran naipes en una partida de mus. Pero el vacío. ¡Ay! El vacío era un amante celoso que me devoraba por las noches en mi cama quinsice, rodeado de espejos que reflejaban solo soledad. Hugo se quedó. No como un sirviente. No como un trofeo. Lo inscribí en el mejor colegio privado de la ciudad. El de los jesuitas en el Palo, donde los niños de familias pudientes lo miraban como a un intruso en su paraíso de uniformes impecables. Eres mi sobrino lejano. Les mentí a los profesores. Y a él le susurré, eres mi familia encontrada. Las mañanas empezaban con el aroma del café solo y las tostadas con tomate rallado. Rituales malagueños que yo le enseñaba mientras le peinaba el pelo revuelto con los dedos. Él reía, con esa risa que era como el rasgueo de una guitarra flamenca. Y yo sentía un calor en el pecho que no era del sol de la Costa del Sol. Pero Málaga no perdona las rarezas. Los rumores empezaron pronto. Martín el maricón ha adoptado a un gitano callejero. Cuchicheaban en el mercado de Atarazanas, donde las señoras con mantillas negras compraban sus langostinos frescos. Mi ex, Alejandro, un torero fracasado que ahora posaba en calendarios cutres, me mandó un WhatsApp, ¿estás loco? ¿Cariño? Ese crío te va a joder la vida. O peor, te va a follar él cuando crezca. Lo bloqueé. Pero las palabras se clavaron como espinas de nopal. Hugo crecía como una enredadera salvaje. A los 12. Ya corría por la playa de Pedregalejo con los pies descalzos, robando besos al viento y recogiendo conchas para mí. Para que no te sientas solo, decía. Y yo guardaba cada una en un cajón secreto, junto a las fotos de mi juventud robada. Le conté mis secretos poco a poco, como mi padre me había golpeado con el cinturón de cuero hasta dejarme moretones que tardaron semanas en borrarse. Como mi madre había llorado en silencio mientras rezaba el rosario por mi pecado.
En Andalucía. El amor como el nuestro es un fuego que quema. Hugo, Pero también ilumina. Él asentía. ¿Serio? Con esa madurez prematura de los que han dormido en aceras. Yo te protegeré. Martín. Cuando crezca, te pagaré todo con mi vida. Sus palabras eran un juramento. Pero en ellas latía algo más. Un hilo invisible que nos unía más allá de la gratitud. Los años en Málaga son como las verbenas de la feria de agosto, alegres en la superficie, pero con un trasfondo de melancolía que se filtra en el gazpacho. Hugo entró en la adolescencia como un toro en la plaza. Rebelde y hermoso. Sus ojos, ahora con pestañas largas como alas de colibrí, me miraban de forma distinta. Una noche de tormenta. Cuando el levante azotaba las persianas de mi ático. Entró en mi habitación temblando. Tengo miedo. Mintió. Y se acurrucó contra mí. Su cuerpo delgado, aún sin las curvas de la hombría, se pegó al mío como una segunda piel. No hice nada. Solo lo abracé, inhalando el olor a sal y a jabón de lavanda que le ponía la asistenta. Pero en mi mente, el diablo andaluz susurraba, esto es pecado. Martín. ¿O es salvación? La primera grieta llegó con la llegada de mi hermana. Isabel, Viuda de un empresario de Marbella. Con 2 hijas que olían a perfume caro y prejuicios heredados. Vino a Málaga para salvarme. Como dijo. Con una Biblia en el bolso y una sonrisa falsa. Martín. Ese chico. Hugo, No es tuyo. La gente habla. ¿Y si es? ¿Influenciable? La miré fijo. Con el vino de ronda en la copa temblando. Influenciable como yo lo fui. Isabel, Como cuando me echasteis de casa por amar a quien amaba. Ella palideció. Pero no se rindió. Empezó a llenar la cabeza de Hugo con cuentos de la Virgen de la Esperanza. De cómo los hombres de verdad se casan con mujeres y tienen hijos. Él, confundido, empezó a distanciarse. Dejé de encontrar conchas en mi mesita. Sus risas se volvieron ecos en los pasillos del ático. Una tarde. Lo pillé mirando fotos en mi teléfono, yo con Alejandro. Besándonos en la fiesta de San Juan. Martín. Tú y yo. ¿Seremos como ellos algún día? Su voz era un susurro. Pero en ella había una pregunta que me aterrorizó. No. Mi amor. Le respondí. Aunque el corazón me latía como un tambor de Semana Santa. Seremos mejores. Seremos libres. Pero la libertad en Málaga es un lujo que pocos se permiten. El colegio empezó a ser un campo de minas. Un profesor de religión. Un cura con sotana raída y ojos de halcón. Lo interrogó sobre prácticas inmorales en casa. Hugo volvió con lágrimas. Contándome todo. Dijo que Dios me castigará por vivir contigo. Aquella noche. Lo llevé a la playa. Al mismo sitio donde nos encontramos. Le conté historias de Lorca. De cómo el poeta gay fue fusilado por amar en voz alta en esta tierra de pasiones contenidas. La Andalucía de los suspiros. Hugo. Es también la de los gritos ahogados. Pero nosotros gritaremos.
Él me besó la mejilla. Un beso inocente que quemó como el fuego de la hoguera de San Juan. Y yo supe que el destino nos había tejido un tapiz de espinas y rosas. Los 16 de Hugo cayeron en plena feria de Málaga. Cuando las calles se llenan de polka dot y el olor a churros fritos impregna el aire como un hechizo. Lo llevé al real de la feria. Disfrazados de faralaes ridículos, yo con una chaqueta que me hacía parecer un torero jubilado. Él con pantalones ajustados que acentuaban sus piernas largas y atléticas. Bailamos sevillanas torpes bajo las luces de colores. Y por un momento, Málaga nos pareció un paraíso donde el amor no tenía nombre ni género. Pero el paraíso tiene serpientes. Alejandro reapareció como un mal presagio. Ebrio en una caseta privada de la aristocracia local. Martín. Cabrón. ¿Ahora juegas a las casitas con un pollito gitano? Hugo. Con la sangre flamenca hirviendo. Le lanzó un puñetazo que le abrió la ceja. La sangre salpicó el suelo de serrín. Y el escándalo estalló como una traca de fuegos artificiales. La policía llegó. Y aunque lo resolvimos con mi dinero y mis contactos, un juez amigo en el Palacio de Justicia. El daño estaba hecho. Los periódicos locales. Esos buitres de la Costa del Sol. Titularon, Escándalo en la feria, el heredero gay y su adoptado, en riña violenta. Hugo se encerró en su habitación durante días, negándose a comer el salmorejo que le preparaba con mimo. Me odias por lo que soy, ¿verdad? Un salvaje que te avergüenza. Sus palabras eran cuchillos. Y yo sangraba en silencio. Te amo por lo que eres, Hugo. Por tu fuego. Por tu verdad. Pero él no escuchaba. Empezó a salir con una pandilla de chavales del barrio de la Trinidad. Hijos de pescadores y camareros. Que fumaban porros en los muelles y hablaban de chicas con acento malagueño grueso. Una noche. Volvió oliendo a tabaco y a mar. Con un moratón en la mandíbula. ¿Quién te hizo eso? Le exigí. Mi voz rompiéndose como una ola contra las rocas de la caleta. Nadie importante. Murmuró. Pero sus ojos decían otra cosa. Era un chico llamado Raúl. Un matón con tatuajes de anclas y sueños de huir a Gibraltar. Hugo. En su confusión adolescente. Buscaba en él la masculinidad que la sociedad le exigía. Quiero ser normal. Martín. Como los demás. Aquello me destrozó. Málaga. Con su Virgen de la Victoria bendiciendo las procesiones. Me recordaba cada domingo que el amor como el nuestro era un exilio voluntario. Decidí alejarlo del veneno, lo mandé a un internado en Sevilla. Al colegio de San Francisco de Paula. Donde los curas enseñaban latín y moral católica. Es por tu bien. Le dije en la estación de María Zambrano. Mientras el ave silbaba su partida. Él me abrazó con fuerza. Su cuerpo llano el de un niño. Y susurró, te pagaré todo. Martín. Con intereses. Sevilla lo cambió. Volvió 2 años después. A los 18. Como un joven dios pagano, alto. Con hombros anchos de remero y una barba incipiente que sombreaba su mandíbula. Estudiaba arquitectura en la Universidad de Málaga. Becado por mi dinero. Pero con una independencia feroz. Nuestras cenas se volvieron rituales tensos, yo cocinando paella con conejo y judías.
Él contando anécdotas de profesores excéntricos y compañeros que lo invitaban a bares de la calle Larios. Una noche de verano. Con el calor pegajoso de la noche andaluza filtrándose por las ventanas. El aire se cargó de electricidad. Estábamos en la terraza, bebiendo fino de Sanlúcar, cuando Hugo se giró hacia mí. Martín. Estos años en Sevilla. Pensé mucho. En ti. En nosotros. Su mano rozó la mía. Un toque que era fuego puro. Lo besé. No como un padre. No como un tutor. Como un hombre que había esperado una eternidad. Sus labios eran salados. Urgentes. Y el mundo se redujo a ese beso bajo las estrellas de Málaga. Fuimos amantes. ¿En secreto? Al principio. Mañanas robadas en mi ático, donde el sol entraba a hurtadillas por las cortinas de lino. Él trazaba mapas en mi piel con los dedos. Y yo le contaba poemas de Bécquer. De amores imposibles en castillos moros. Eres mi Alhambra. Hugo. Le decía. Y él reía. Con esa risa que era mi bálsamo. Pero los secretos en Málaga son como el aceite en el gazpacho, se filtran inevitablemente. Isabel volvió. Esta vez con un detective privado que había contratado. Fotos granuladas de nosotros en la playa de Benalmádena. Abrazados al amanecer. Eres un monstruo. Martín. Lo has corrompido. La escena en mi salón fue un torbellino, platos volando. Gritos que resonaban como saetas en la Semana Santa. Hugo. Pálido como un nazareno. Defendió nuestro amor, no es corrupción. Tía. Es vida. Es lo que tú nunca entendiste. Ella se fue. Pero no sola. Llevaba consigo el veneno, denunció ante la fiscalía una relación inapropiada con un menor. Aunque Hugo ya era mayor de edad. El escándalo explotó en los medios nacionales. El millonario pervertido de Málaga y su víctima gitana. Titularon en El País. Amigos me volvieron la espalda, clientes cancelaron contratos. Málaga. Mi amada. Se convirtió en un laberinto de miradas acusadoras. Hugo. Herido en lo más profundo. Me confrontó una noche de lluvia torrencial. Me salvaste de la calle. ¿Pero me condenaste al infierno? ¿Era esto tu plan? ¿Martín? ¿Hacerme tuyo para llenar tu vacío? Sus palabras eran un latigazo. Nacidas de la vergüenza y el miedo. Yo. Con el corazón hecho trizas. Le supliqué, te amo. Hugo. No como salvador. Sino como igual. Pero el daño estaba hecho. Él se fue. Alquilando un cuchitril en el centro. Cerca de la catedral. Nuestras llamadas se volvieron ecos fríos, los mensajes. Silencios elocuentes. Málaga lloraba con nosotros. Sus calles empedradas resbaladizas de lágrimas invisibles. El exilio de Hugo fue mi crucifixión personal. Málaga. En su otoño melancólico con hojas de plátanos cayendo como confesiones no dichas. Se sentía más hostil que nunca. Me refugié en el trabajo. Comprando propiedades en el Soho, ese barrio bohemio que intentaba ser el alma alternativa de la ciudad. Pero cada firma en un contrato era un recordatorio de lo que había perdido. Noches en vela. Fumando en la terraza.
mirando las luces del puerto donde todo empezó. Prometo pagarte cuando crezca. Resonaba en mi cabeza como un eco flamenco. Hugo no desapareció del todo. Lo veía en las sombras, en la Facultad de Arquitectura. Discutiendo planos con pasión, en las tapas del Pimpi. Riendo con amigos que no sabían mi nombre. Una vez. En la plaza de Uncibay. Nuestras miradas se cruzaron. Él. Con una mochila al hombro y el pelo revuelto por el viento del este. Se detuvo. Martín. Murmuró. Pero yo seguí caminando. El orgullo como armadura rota. El verdadero conflicto estalló con Raúl. Ese matón de la adolescencia de Hugo había reaparecido. Ahora como un capataz en una obra en Torremolinos. Con un camión tuneado y un ego inflado por el resentimiento. Lo pillé una noche saliendo de un garito en El Palo, Hugo. Ebrio. Besando a Raúl en un callejón oscuro. El mundo se me nubló. Corrí hacia ellos. Apartando a Raúl de un empujón. Déjalo en paz. ¡Hijo de puta! La pelea fue brutal. Sin testigos afortunadamente. Puños volando. Sangre en mi camisa blanca, no mucha. Solo lo suficiente para manchar el orgullo andaluz. Hugo. Entre lágrimas. Gritó, esto es lo que querías. Martín. Que sea, normal. Pues aquí lo tienes. Raúl se rió. Escupiendo sangre, el maricón rico no soporta competencia. Lo dejé ir. Pero el daño en Hugo era irreparable. Tú me hiciste así. Me espetó antes de huir. Tu amor me rompió. Aquella noche. Solo en mi ático. Bebí hasta el amanecer. Recordé mi propia juventud, el primer amor. Con ese mozo de Ronda. Robado en establos polvorientos. Mi padre descubriéndonos. El cinturón silbando como un látigo de inquisidor. Eres una vergüenza para los Ruiz. Rugió. Y yo huí a Málaga con nada más que una maleta y un corazón sangrante. ¿Había repetido el ciclo con Hugo? ¿Lo había salvado solo para poseerlo? Los meses siguientes fueron un purgatorio. Isabel. En su cruzada. Filtró más pruebas a la prensa, cartas mías a Hugo. Inocentes en su ternura pero tóxicas en contexto. La fiscalía archivó el caso por falta de delito, Hugo era adulto. ¿Consentidor? Pero el estigma se pegó como alquitrán. Perdí contratos con familias conservadoras de Antequera, incluso el obispo de Málaga. En un sermón en la cofradía de Jesús el Rico. Aludió a pecados modernos que corrompen nuestra tierra santa. Hugo. Meanwhile. Se hundía en su propio abismo. Me enteré por un amigo común. Un profesor de la uni, estaba saliendo con Raúl. Pero no por amor. Sino por rabia. Fiestas salvajes en chalets de Marbella. Cocaína que le robaba el sueño. Diseños arquitectónicos abandonados en mesas llenas de botellas. Quiere demostrarte algo. Me dijo el profesor en un café de la calle Granada. Que puede ser hétero. Que puede odiarte. El clímax llegó en Navidad. Esa época de belenes y hipocresía andaluza. La ciudad se vestía de luces. Pero mi alma era un pesebre vacío. Recibí una llamada a medianoche, Hugo. En el Hospital Cruz Roja. Después de una sobredosis.
Corrí bajo la lluvia. El abrigo empapado. Gritando plegarias a la Virgen del Carmen que nunca creí. En la UCI. Pálido como un sudario. Hugo abrió los ojos. Martín. Lo siento. Quería pagarte. Pero me perdí. Lloré como un niño. Aferrándome a su mano. No me debes nada. Mi vida. Solo regresa. Raúl. Ese cobarde. Había huido al amanecer. Dejando una nota, no soy como vosotros. Pero en ese momento. No importaba. Hugo y yo. En la penumbra del hospital. Reconstruimos puentes rotos. Hablamos horas, de mis miedos. De cómo mi amor por él era un bálsamo y una cadena, de sus confusiones. De cómo la sociedad malagueña lo había moldeado en arcilla de vergüenza. Salimos juntos al amanecer. Málaga despertando con el aroma de pan recién horneado. Pero la traición mayor acechaba, Isabel. En su odio ciego. Había contactado a un primo lejano de Hugo. Un gitano puritano de Granada que reclamaba derechos familiares. El chico es de nuestra sangre. Declaró en un juicio civil improvisado en los juzgados. Querían llevárselo. Rehabilitarlo en una comunidad gitana donde el amor gay era tabú peor que la muerte. Hugo. Recuperado pero frágil. Se plantó, mi familia es Martín. Mi hogar es aquí. Pero el juicio fue un circo, testigos falsos hablando de influencias depravadas. Mi pasado desenterrado como un cadáver en la playa de los muertos. Yo testifiqué. Voz temblorosa, lo encontré en la miseria y le di alas. ¿Es eso crimen en esta tierra de poetas y mártires? El juicio se prolongó como una saeta interminable en la madrugada de Sevilla. Cada día un paso más hacia el abismo. Málaga. Con su sol implacable filtrándose por las vidrieras del Palacio de Justicia. Parecía juzgarnos a todos. El primo de Hugo. Un tipo fornido llamado Paco con sombrero calañés y ojos de carbón. Pintaba un retrato idílico, en nuestra peña. El chico aprenderá a ser hombre de verdad. Casado. ¿Con hijos? No con. ¿Eso? La sala murmuraba. Un coro de prejuicios disfrazados de piedad. Hugo. A mi lado en el banquillo. Apretaba mi mano bajo la mesa. Su presencia era mi ancla. Pero también mi herida abierta. Noches antes de las audiencias. Hacíamos el amor con urgencia desesperada. Como si cada caricia pudiera sellar nuestro pacto contra el mundo. Si nos separan. Me muero. Susurraba él contra mi cuello. Y yo respondía con besos que sabían a sal y a miedo. La traición vino de donde menos lo esperaba, mi propio abogado. Un viejo amigo de la universidad. Javier. Que había aceptado el caso por lealtad. Descubrí. Por un correo filtrado. Que había pasado información a Isabel a cambio de un favor inmobiliario en Fuengirola. Es por tu bien. Martín. Me dijo cuando lo confronté en su despacho. Rodeado de legajos amarillentos. Este amor te está destruyendo. Déjalo ir. Lo despedí con un bofetón. Pero el daño estaba hecho. Paco usó esos detalles para argumentar manipulación emocional. El punto de quiebre fue el testimonio de Hugo. Subió al estrado. Elegante en un traje que yo le había comprado en el Corte Inglés.
pero con el alma en carne viva. Martín me salvó la vida. Dijo. Voz firme como el mármol de la Alcazaba. En la playa. Hambriento y solo. Él vio en mí no un estorbo, sino un hijo. Un amigo. Un amante. ¿Es eso crimen? En Andalucía. Donde Federico García Lorca amó y murió por ello. ¿Vamos a condenar lo que ilumina? La sala guardó silencio. Roto solo por sollozos de algunas mujeres en las gradas. Pero Paco contraatacó con saña, fotos de infancia de Hugo. Manipuladas para mostrar abuso. Mentiras sobre fiestas depravadas en mi ático. Este hombre lo compró como a un esclavo gitano. Rugió. Y el jurado, hombres de barrio con cruces al cuello, asintió. Hugo se derrumbó en el baño. Vomitando bilis y rabia. Me traicionaste. Martín. Tu mundo pudiente nos ahoga. Aquellas palabras fueron el catalizador. Esa noche. En un arrebato. Le confesé mi secreto más oscuro, no era solo desheredado. Había firmado un pacto con mi padre en su lecho de muerte. Prometiendo curarme a cambio de silencio sobre su propia aventura con el capataz de la finca. Fui cobarde. Hugo. Te salvé para redimirme a mí. Él me miró con ojos de tormenta, entonces. ¿Soy tu redención o tu error? El alto trago llegó inesperado. Como un vendaval de levante. En la audiencia final. Un testigo sorpresa, Alejandro. Mi ex. El torero de calendarios baratos. Subió cojeando, secuela de una cornada antigua. Y declaró, conozco a Martín desde hace 20 años. Es el hombre más honesto que he conocido. Lo que tiene con Hugo no es vicio, es amor puro. Del que canta en las coplas de la Pantoja. El jurado. Conmovido. Falló a nuestro favor. Paco se fue mascullando maldiciones gitanas. Isabel desapareció en su viudez amarga. Pero la victoria era pírrica. Hugo. Marcado por las mentiras. Empezó a dudar. Todo este circo. ¿Valió la pena? ¿O solo nos hizo más monstruos? Empezó a diseñar un proyecto obsesivo. Un refugio para jóvenes LGBT en las ruinas de un cortijo abandonado en las afueras de Málaga. Financiado por una beca europea. Lo haré sin ti. Dijo. Para probar que puedo pagarte solo. Yo lo apoyé en silencio. Pero el vacío crecía. Málaga celebraba su feria de San Ciriaco. Con verbenas y casetas llenas de manzanilla. Pero nosotros éramos fantasmas en la fiesta. Una noche. En la playa de la Malagueta, el mismo sitio del encuentro. Hugo me confrontó bajo la luna llena. Te amo. Martín. Pero este amor nos ha costado demasiado. La traición de tu abogado. Las mentiras de mi sangre. ¿Y si nos separamos para sanar? Sus palabras fueron un puñal. Lloré. El mar como testigo. Recordando la promesa infantil. No me dejes. Hugo. Sin ti. Soy el millonario sin hogar. Él se arrodilló. Como aquella vez. Pero ahora como igual. No te dejo. Solo. Reinventamos. La reinvención fue un parto doloroso. Como el de las olivas en Las Vegas de Antequera.
Hugo se mudó al Cortijo en Obras. Un caserío blanco con vistas a la Sierra de Mijas, donde el viento susurraba secretos antiguos. Yo lo visitaba a diario, llevando herramientas y sueños, pero durmiendo solo en mi ático que ahora parecía un mausoleo. Málaga. En su invierno suave, nos regalaba días de sol traicionero, donde el calor fingía primavera pero el frío del alma persistía. El proyecto del refugio creció como una esperanza tenaz. Hugo lo llamó Alas Andaluzas. Un espacio para chicos como él había sido, sin hogar, sin familia, sin lugar en el tapiz conservador de nuestra tierra. Inauguramos en primavera. Con una bendición laica bajo los olivos, un rabino amigo de Sevilla, un imán de la mezquita de Málaga y un cura progresista de la parroquia del Palo. Periodistas de toda España vinieron, hasta El Mundo dedicó una doble página. El amor que construye refugios en la Costa del Sol. Pero el pasado no suelta fácil. Raúl reapareció. Ahora como un espectro vengativo. Despedido de su obra por robar materiales. Culpó a Hugo de su ruina. Una noche de tormenta. Irrumpió en el Cortijo con una pandilla de borrachos del puerto. «El gitano maricón me quitó todo», gritó, blandiendo una barra de hierro. Hugo, solo en el salón improvisado, se defendió con una silla rota. Pero cayeron sobre él como lobos. Llegué alertado por un vecino. El corazón en la garganta. La escena era dantesca, Hugo magullado en el suelo. Sangre en la comisura de la boca, poca. Solo lo suficiente para teñir de rojo su camisa blanca. Y Raúl esposado por la Guardia Civil que yo había llamado. «Te mataré», siseó él mientras lo arrastraban. «Por joder mi vida». En el hospital. De nuevo la Cruz Roja. Hugo me miró con ojos que eran pozos de perdón y fatiga. Se acabó. Martín. Este odio. Es el precio de nuestro amor. ¿Vale la pena? Su pregunta era un abismo. Y yo. Por primera vez. Dudé. Recordé las palabras de Lorca, el amor no se mira. Se siente. Pero sentir tanto dolía como una cornada. Los días siguientes fueron de decisiones imposibles. Hugo propuso una pausa, vayamos a Granada. A las cuevas de Sacromonte donde mi madre cantaba. Busquemos raíces sin cadenas. Acepté. Vendiendo el ático, mi prisión de cristal, y mudándonos temporalmente a un hotelito en el Albaicín. Con vistas a la Alhambra iluminada como un sueño morisco. Allí. En las callejuelas empedradas donde los miradores susurran romances prohibidos. Reconstruimos. Paseos al atardecer. Comiendo pipas en la Plaza Nueva. Hablando de futuro sin promesas rotas. Hugo diseñó nuestro hogar soñado, una casa en las colinas de Málaga. Con patio andaluz y azulejos de Triana. No más secretos. Juramos bajo un cielo estrellado. El clímax final fue sutil. Como el final de una copla flamenca, una carta de mi padre. Agonizante en ronda. Hijo. Regresa. He cambiado. Fui solo. Dejando a Hugo en Granada. En la finca familiar. Rodeado de olivos centenarios. Mi padre, un esqueleto de orgullo, confesó, te amé mal. Martín. Por miedo a mí mismo. Lloramos.
Un abrazo que borraba décadas. Tú, Hugo. Tráelo. Quiero conocer al hombre que te salvó. Regresé transformado. Hugo y yo volvimos a Málaga en junio. Con el sol besando el mar como un amante reconciliado. El refugio prosperaba, chicos con mochilas al hombro. Ojos asustados pero esperanzados. Encontrando alas en nuestras paredes blancas. Abrimos una caseta en la feria. Bailando rumbas gitanas sin disfraces. Solo con verdad. Hoy. En nuestra casa del Cortijo. Hugo duerme a mi lado. Su respiración como el rumor de las olas. No es un final de cuento de hadas, Málaga aún murmura. Isabel escribe cartas venenosas que quemamos en la chimenea. Pero es humano. Amoroso. Te pagué cuando crecí. Me dice a veces. Besándome la sien. Con mi corazón. Y yo respondo, la deuda era mía. Mi amor. Tú me salvaste primero. En esta tierra de pasiones y cruces. Hemos encontrado nuestra Semana Santa personal, no de lágrimas. Sino de resurrección. Málaga nos vio nacer en la playa. Y aquí. Bajo su sol eterno. Renacemos cada día.